Terminamos de instalar equipo completo en Querétaro para lavado de piezas pesadas. Cabina de lavado de 2 estaciones para usar en un 3 en 1. Tina, aspersores, 1,5 metros de aspersores. Segunda estación, enjuague y sello. Y salimos de la lavadora. Esta es la lavadora. Bombas. Esta sería la lavadora completa. Pasamos al horno de curado, de secado. Este es uno de 4 quemadores de 4 metros de ancho por 6 metros de fondo. De aquí pasamos a la cabina de aplicación. Con sus filtros. Es una estación para dos pintores. Y pasamos finalmente a la cabina, al horno de curado, que es igual al horno anterior de secado, también 6 metros por 4 por 2, 40 de ancho, libre son 2 metros. Los hornos tienen la característica de que son 4 controladores y 4 termopares abajo para sensar la temperatura en toda el área del horno. Quedaron todos en línea para hacer un flujo más eficiente de trabajo.